Kotahi tau kua hipa i te rū whenua i whakangāueue rā i a Kaikoura, me te aha, he maha tonu ngā mahi hei mahi e hoki anō ai tētahi o ngā rohe nohinohi, takutai moana hoki i te raki o Kaikoura ki ōna āhuatanga o mua. Hei tā te pūrongo a Edena Smith, ko te kuhu me te puta anō i te rohe tētahi o ngā uauatanga nui hei whakamāmā ake, hei whakatikatika ake. Koinei te huarahi matua e taraiwa nei a Ngaio Te Ua ia ra, mai i Kaikoura ki tona kainga o Rākautara. Nei te tīmatanga ko, ko mātou anake e noho ana i konei tokoono o mātou, o e toru ngā marama pea. I te ngahorotanga o ngā pari i aukati te huarahi matua atu i Kaikoura ki Picton, Ko Rākautara tētahi o ngā pā i waenganui, he wāhi i tū ai tētahi whare hoko kai rongonui. Tēnei pātaka wharekai tino rongonui o te ao ko Nin's Bin. Āe, engari, kua kati āianei, hai a tērā marama, ka tuwhera anō. Kei te rongo hoki a Ngaio i te pānga o te rāhui, Inā kua 17 tau a ia e noho ana ki te taha o te moana. Kare mātou o konei e kai tērā tino kai o te Māori me te karengo me te kina hoki, tērā pea te minita hou o ngā fisheries ka tuwhera ngā mea mō te kina. Pai ki a mātou o konei. Heoi, ko tētahi mea pai kei te kitea ia te tere o ngā kaimahi ki te whakatikatika i te rori. Koinei te wāhi e aukati ana te huarahi ki te katoa. Heoi, e ai ki ngā whakamārama kua tukuna ki te iwi kāinga o konei, ka tuwhera anō te huarahi ki te raki o Kaikoura a te 15 o Tīhema. Āe, he mai, he pai, he pai tērā nā te mea ka hoki mai ngā tūrihi mō, mō, ki te tāone, ā, hai oranga mō, mō tō tātou, ā, iwi, ā, mō tēnei wāhi hoki, ā, ko Nin's Bins, ā, te pātaka ki te hoko koura, te tini me te mano o ngā tūrihi i tū i, i konei ki te hoko, ki te, ki te kaingia i te kai. Kei te tū tonu tana whare, heoi kei te tatari kia whakahou anō. I te kitenga atu, ka hoki tonu ngā mahara ki te pō i rū ai te whenua. I taua wā, ki ōku whakaaro, kua tae mai te wā. Ki te takahia te ara whānui o Tāne, koirā, oh, tino mataku. Engari, kei te anga whakamua te titiro ināianei, me te tūmanako ka hoki atu ia ki tona kāinga i mua mai i te Kirihimete. Irena Smith, Te Karere.